Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík Epril 2017 buidbaror hóbor. Mui Ru Azmi, Arkan Press Network News ottu hóboror surki. Busidongor ór saidor mazé asé dé Cárikundar duwá Rohingya gura fuaré militari tera moizzon loi Mogor fuain loi kosúri sára mariyaré zinda laic gorí félaiyé. Mongdur uttore Bolibazaror gorur laisensi dak kiniyaré Rohingya ókkolore zulum goríbolla felan gorér ekzone. Aijja binna sóore lotiyaré Mongdur uttore Mejampuror elakar mazé militari adde negasong ókkol farar mazé arekbar gurér, zinor fúañti hodún farar jasus ókkol daházar. Mongdur doine Háñccurata Ali Tanjor mazé asé dé Rohingya ókkolore perecan gorér hodún hóraf maincé. Giyóde hailla Rengunor mazé dec bidecor manúic ókkol ar embassador ókkol loiyaré uggúa miting goijjé dé íbar mazé decór buddí dóiya hefazotor ministriye Arkanot kessú no hoi Aung San Suu Kyir fúañti zut diyé. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Busidongor ór saidor mazé asé dé Naisidong hóde híyanor mazé Cárikundar duwá Rohingya gura fua muráttu aiyédde héçe militarir tera moizzon ar híya bade hodún Mogor fuain loiyaré miliyaré honó kosúri sára fuaingínoré mariyaré zinda laic bana félaiyé. Teramu híte óilde 353 lombor teramor teramu, ar fuain óilde ek nomborot Husin bafor nam Muhammod Johar, dui lomboror mazé Rahmatullah bafor nam Abu Saiyad. E fua dinuare kosúri sára mariyaré ehón zinda laic bana félaiyé, ar hítararé mara dóra goijjé dé giyóde hailla háñzoinna 5-6 baze dé tunor mazé. Mongdur uttore Bolibazaror elakar mazé farar Rohingya ókkole zorurotolla goru sól zogara dé híinor laisensi dak loiyaré Rohingya ókkolottu zorurotor baáre thiañ usól goríbolla buliyaré ekzon Rohingyaye kúkurumul loiyaré dak laisensi kinibólla buliyaré fakkádde woktór mazé farar elakar Rohingya ókkole mana goijjé, ehón mana no maner. Ziyanolla tamam Rohingya ókkole hoódde ehónor thaimor mazé zorurot no dé hodún cis hókumotóttu loiyaré nizor pawaroré hókumot loi estemal gorí nizor koumoré zulum goríbolla buliyaré felan banadde híin. Nizor koumororé bicí dhoóñr ekkán zulum goríbolla, ar ehónor woktót Rohingya ókkol niyoli gorí ham hóros gorí no faredde héen thaimor mazé honókkan zorurot óiye dé cis híanoré yó fura gorí no faribóu. Ziyanolla hókumotóttu laisensi dak loiyaré endilla uggúa gorur fisé 1,50,000, 60,000 laisensi hóssa diya forer hén hoiyaré thiañ loibó dé híanor dhoore Rohingya ókkole ehón hoódde ehónor thaimor mazé héndilla ham iín no goríbolla buliyaré hár elakar mazé Rohingya ókkole héndilla gorédde hítararé mana goijjé dé beggúnolla mana mainné, sirif ekzon Rohingya ehón no manedde, hítar nam óilde Rahmot Ali, bafor nam Zafor Miya, bec issá farar mazé hom táke, Mongdur mazé bec táke. Ehón hítalla buliyaré Rohingya ókkole beca beci perecani zahér goijjé. Mongdur uttore Bolibazaror doin saide Mejampuror elakar mazé aijja binna loti militari adde negasong fulic ókkol farar mazé arek motto beca beci gurafira gorér. Ar hítarar lorasora hóraf dekédde yíanolla buliyaré farar Rohingya ókkol beca beci dhorar. Aró hítarar fúañti héndilla hámica hodún ziín óiya noiya hókumotóre hotá lagai dede héndilla manúicor fúañti asé, ziyanolla kessú hálot farar mazé hóraf óibo buliyaré elakar Rohingya ókkole beca beci dhorar. Ar militari adde negasong ziín ehón gurér hítarar fúañti asé dé híin hámica táke dé héndilla Bolibazaror elakar. Aró militari adde negasongor fúañti asé dé ziín Rohingya ókkole hókumotóttu aró militarittu aró dhora dé héndilla mochhúr tabbe ókkol dé yíano Rohingya ókkole dekér. Mongdur doine Háñccurata Lamar farar hodún Rohingya ókkol ziín hókumot loiyaré mili zuliyaré ehón farar Rohingya ókkoloré beca beci perecan gorér. Hítarar ham óilde rait óile farar bútore goliyaré haror mazé serak asé ar haror mazé hotá hoór, iín baáttu fúniyaré arek motto negasong fulic ókkol loiyaré zaiyaré hítararé dóriyaré thiañ gunári loór. Aró ítara haror mazé bou ziyán lamaiyé ek gór bainde, híin sai saiyaré Negasom fulic ókkolóre zaiyaré saran degói. Lasottú fulic loi aái baade thiañ lo, híya baade mouka faiyé dé óile NVC kardor domki diyaré híino hásil gora fadde yián farar Ruáingga ókkole zanaiyé. Híya baade sairzoinna thim íba ódede Lamar farar, zeçé Ruáingga ókkole hoói fare híin honnúa de híyan giyói de ek haftar bútore héndilla hoózzonottú foijjonto thiañ gunári loiyé noiya elzam di. Híya baade ehón abbar hítararore arekbar zulum goríbo bóliyaré dhoore hítara nizor namó hoibálla razi nái, híya baade gunári loiyé de hítarar namó nodóriyaré hítara tók foóñsibálla bóliyaré tamám Ruáingga ókkolore aros goijjé. Giyói de hailla Rengunor mazé dec bidecor namainda ókkol, híya baade embasidor ókkol 50 zon foijjonto membor loiyaré uggúa miting goijjé, ze mitinor mazé Bormar decór hefazotolla buddí dede ministor, zibár nam U Than Tun, híte mitinor mazé hoiyé dé, yar agottú ziín Aung San Suu Kyi ye hoiyé, zendilla Arkanor mazé honó jenosaid Ruáingga ókkolore nogorér, héndilla Ruáingga ókkolore jenosaid óde héndilla hamó nogorér, hén hoiyé dé híyan borabor hoiyé, hén hoiyé. Yá baade nize yó Arkanor mazé honó mosola héndilla óiye dé nái. Ar Arkanor ziyán men mosola asé híyan duwá koumor mazé ekkán fosad óiye, ziyán muúntu zaiyaré hól ói zaibólla bóliyaré hókumote kucíc gorér hén hoiyé. Híya baade zoldittú zoldi héçe asé dé manúic ókkolore kanun mutabek sáik goríyaré decóitta banaibálla bóliyaré kucíc ó gorér hén hoiyé. Híya baade Kofi Annan komicone ziín IDP kemor mazé Ruáingga ókkol asé hítararé wafes nizor góror mazé ar nizor zagar mazé zaibólla bóliyaré odhar goijjé dé yíanolla yó kucíc solér. Hén hoiyaré mitinor mazé házir accíl dé hítara beggúlunore leká sára kitab foriyaré buz diyé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.